Pamiarsa, Pemkot Denpasar nglintangin Dinas Kebudayaan sampun ngawit nureksain lomba ogoh-ogoh rahinane mangkin. Dinas Kebudayaan nedunang 15 diri tim panureksa, inggihan saking tim panureksa tingkat kota wenten tigang diri miwah tim panureksa tingkat kecamatan 12 diri. Kepala Dinas Kebudayaan Kota Denpasar, Raka Purwantara, maosang panureksan ogoh-ogoh kamargiang ring suang-suang genah irika. Tim panureksan rauh langsung nuju suang-suang genah antuk magiliran. Lomba ogoh-ogoh warsane mangkin kamiletin olih 184 pamilet utawi STT ring pat kecamatan. Sadurungnyane, manggala pasikian yowana Kota Denpasar, Anak Agung Made Angga Hartayana ngwedarang ring sajeroning raksa transparansi tur netralitas, panureksa nenten kadadosang nureksa ring kecamatan genah palekadanipun. Pamilet lomba ogoh-ogoh wedar ring pat kecamatan, pamekas ring Kecamatan Denpasar Barat, kamiletin antuk 40 pamilet. Selanturnyane ring Kecamatan Denpasar Selatan wenten 38 pamilet, Kecamatan Denpasar Timur 60 pamilet, saha ring Kecamatan Denpasar Utara 46 pamilet. Ring sajeroning pamargi lomba tingkat Kota Denpasar, karuruh 12 nominasi terbaik. Selanturnyane, 12 nominasi ogoh-ogoh terbaik inucap molihang galah antuk nglaksanayang parade ring Catur Muka Denpasar. Para nominasi punika taler pacang kaicen stimulus marupa jinah. Ngenenin prasarat lomba ogoh-ogoh anutin saking kriteria Provinsi Bali, silih tunggilnyane ngangge bahan ramah lingkungan. Asmara Putra, Bali Post.